Цыппӕрӕм октябры бӕрӕг кӕнынц сырдты хъахъхъӕныны ӕппӕтдунеон бон. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар, зоолог Дзуццаты Зауырбег. Нӕлгоймаг йӕ хӕдзары байгом кодта сырдтӕ дзӕбӕхгӕнӕн центр. Уый руаджы йӕ бон у фылдӕр цӕрӕгойтӕн баххуыс кӕнын. Бирӕтӕ Зауырбеджы хонынц доктор Айболит. Уӕвгӕ, дзурынӕй иу хатт фенын хуыздӕр у. Сырдтыл куыд ауды, уымӕ бакӕсӕм. Дзуццаты Зауырбеджы дӕллаг Санибайы диссаджы дохтырыл хуымӕтӕджы нӕ нымайынц. Адӕм ӕм ӕххуысмӕ арӕх бахатынц, цӕф сырды куы ссарынц, уӕд. Йӕ сырддоны суанг сыхаг регионтӕ Дагестан ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъарӕй ласт сырдтӕ дӕр ис. Уыимӕ лӕвар ын кӕй бакодтой, ахӕмтӕ. Йӕ фыццаг хъомылгӕнинаг уыд сӕлавыры мыггагӕй сырд Гриша. Уый йӕ къухтӕм куы бахауд, уӕд ӕм фӕзынд сырдтӕн реабилитацион центр байгом кӕныны фӕнд. Мыдгӕстӕ мӕм ӕрбадзырдтой, мӕ, дам, нӕ разы чидӕр цыдӕр сырд аппӕрста. Мӕ, дам, кӕд дӕ бон уыд, дам, мӕм ӕркӕс. Мӕ сын бацыдтӕн мӕ уыди хорек. Бӕрӕг уыди, йӕ син цӕф уыди. Видимо, чидӕр хӕдзар дардта мӕ сфӕлмӕцыди мӕ ауагъта. Мӕ уӕд хӕдзармӕ рахастон, мӕ уӕд ахӕм хъуыды фӕзынди, ома нӕ горӕты цас и ахӕмтӕ нӕ республикӕйы. Именно хъӕддаг сырд ӕххуыс кӕй хъӕуы. Хӕдзарон сырдтӕм, гӕдтӕм, куитӕм зилынц. Вот интернеты ахӕм хъуыды аппӕрстон, мол, кӕд искӕмӕ искӕй хъӕуа ме ххуыс хъӕддаг сырдтимӕ, уӕд сӕм фӕкӕсдзынӕн. Модер ма абон дӕр райдыдтой хӕссын, дзурын, чи цъиутӕ агуырдта, чи цыдӕр сырдтӕ, ӕмӕ мӕм афтӕ хастой ӕмӕ сӕм зылдтӕн. Зауырбег ацы хъуыддагыл архайын куы райдыдта, уӕд йӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты, йӕхи хуызӕн сырдтыл ӕнувыд чи у, ахӕм адӕм. Арӕх цӕрӕгойты фенынмӕ ӕрбацӕуынц уазджытӕ дӕр ӕмӕ афтид къухӕй нӕ. Лӕппуйӕн ӕххуыс кӕнынц дуканиты кусджытӕ дӕр. Сырдтӕ уарзынц дзидза, ӕхсӕртӕ ӕмӕ дыргътӕ. Фыццагтӕ мӕм уыди дыууӕ цӕргӕсы. Абон хуызӕн хъуыды кӕнын ӕмӕ сӕ зӕронд, зӕронд агъуыстӕм мимусом дардтон. Бынӕттӕ дӕр мӕм нӕма уыди уӕд. Вот адӕмы фӕрцы, адӕмы руаджы, адӕмы ххуыс мын хца сӕмбырд кодтам, сарӕзтам цыдӕр вольертӕ. Кӕддӕр загъта мама, фылдӕр бынӕттӕ мӕ хъӕуы, фӕлӕ мӕм кӕм саразон, уый дӕр мӕм нал и, ахӕм бынат. Ныр мӕнӕ мӕ кӕрт ӕрцахстон. Уыдон мӕм афтӕ архайын. Зауырбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, куысты мидӕг зонындзинӕдтӕ ахсджиаг сты. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон фӕдзӕхст бынаты кусӕгмӕ ис халон, ӕхсӕрӕг, посумтӕ, хӕдзарон тӕрхъустӕ, енотӕнгӕс куыйтӕ. Бӕрӕг фылдӕр уыдысты, фӕлӕ сӕ чи фӕдзӕбӕхдӕр вӕййы, уыдон ӕрдзон уавӕртӕм рауадзы. Сырдтӕм уарзондзинад Зауырбегмӕ уыд йӕ гыццылӕй нырмӕ. Зоолог суӕвын та йӕ ӕстӕм къласы бафӕндыд. Уӕд тынг цымыдисӕй каст Дроздов ӕмӕ Затевахины равдыстытӕм. Гыццыл ма тынг уарзтон сырдтӕ, рагӕй дӕр ма фӕндыди мӕ цард бабӕттын сырдтимӕ архайын. Скъолайы тынг уарзтон биологийы уроктӕ. Хӕдзар мын иу дӕр дзырдтой, цӕмӕй суон дохтыр, фӕлӕ мӕхион хъуыдыйыл ныллӕудтӕн, загътон, йе зоолог, йе та хӕдзар бадгӕ баззайдзынӕн. Вот сӕ бон уыди, сразы сты, фӕдӕн ахуыр университеты биологический факультет. Фӕстӕ бацыдтӕн заповедникмӕ кусын кусынмӕ, уым зоологӕй райдыдтон кусын. Зауырбег йӕ куыстыл у ӕнувыд, ис ӕм фидӕнмӕ бӕллицтӕ дӕр, фӕнды йӕ реабилитацион центры арӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, афтӕмӕй йын фылдӕр гӕнӕнтӕ фӕзындзӕн сырдтӕм фӕкӕсын ӕмӕ сыл баузӕлынмӕ. Зӕрдӕ дары, фидӕны уый дӕр йӕ къухы кӕй бафтдзӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Суанты Алан, Ирыстон хабӕрттӕ.